estamos na Terra do Fogo, no sul da Argentina. Um lugar de muitas conquistas e grandes naufrágios. Vamos conhecer um pouco a região, fazendo uma cavalgada, passando pelo Monte Suzana e indo até o Canal de Biga. Vamos lá? Vamos nessa. Estamos em Ushuaia, a 3.040 quilômetros da capital Buenos Aires, a última cidade da América do Sul, e é o fim da Rota 3, que liga o Alasca ao extremo sul da Argentina. Por que o nome Terra do Fogo? Tierra del Fuego, porque cuando Hernando de Magallanes ingresa en 1520, él divisa sobre las costas del estrecho grandes columnas de humos. Y esto eran los aborígenes, los salacalufes que moraban ahí, que ellos creaban columnas para soportar un poco el frío. Ellos, como estaban en contacto con el agua, necesitaban rápidamente, una vez que desembarcaban de las canoas, estar en un lugar un poco más cálido. Entonces el fuego le daba esa calefacción y también los secaba un poco de la humedad que tenían del agua. Ahora estamos en el centro hípico Fin del Mundo, muy cerca de la ciudad de Ushuaia y en el extremo, ya casi en el límite con el Parque Nacional Tierra del Fuego, y vamos a hacer un paseo justamente para disfrutar del paisaje que tiene Ushuaia alrededor, la montaña, el bosque, y vamos a dirigirnos en este momento hacia el Monte Suzana, que es una región donde trabajaron los prisioneros de la prisión de Ushuaia hace más de 50 años. Para poder ver desde una perfecta altura el paisaje que tiene Ushuaia, vistas del Canal Beagle, el país vecino de Chile, y después también ver un poco la región donde se produjeron las grandes expediciones, los navegantes, los aventureros que se animaron a recorrer estos mares australes. Trabajamos con caballos de la zona, son los criollos, son los caballos conocidos en todas las regiones de Argentina y de Sudamérica en general. El caballo se llama Overo. Este caballo tiene un pelaje diferente, ¿no? Exactamente, Overo, porque son dos colores, blanco y negro, puede ser Overo negro, Overo colorado, y es también un caballo criollo. Sí. Con mucho pelo, porque estamos justamente comenzando el invierno y es la protección natural que tienen ellos para poder combatir el frío. Esse aqui vai ser meu amigo aqui nas próximas horas. Se a gente não tratar bem o cavalo, não ficar amigo dele, ele não vai nos ajudar. Bom, eu vou com esse cavalo crioulo, o nome dele é Zodíaco, e ele já foi todo preparado, né? Está preparado. O que tem nessa preparação? Tem um... Esta es una sida que es el nombre escangala, se utiliza normalmente en Patagonia, en la zona de montaña, es muy confortable para el animal y también para el jinete, ¿no? Ponemos una piel de oveja para que sea un poco más suave y está suficientemente ajustada para poder subir la montaña, bajar. Já tivemos algumas instruções de como montar no cavalo, a ponta do pé sempre presa e a parte de trás para baixo. Quando nós formos descer, é uma região muito montanhosa, corpo para trás. Quando for subir, corpo para frente. Me perguntaram se eu queria subir aqui no degrauzinho. Oh, para aí, pessoal. Sou gaúcho, faz muito tempo aí que ando a cavalo. Y son caballos de un carácter muy dócil, donde la gente, las personas que tomen esta actividad van a poder disfrutar no solamente del paisaje, sino también de esta experiencia, de esta actividad de manejar un animal muy noble. Muy bien, pessoal, ahora vamos entonces a hacer una cavalgada aquí en Ushuaia. Vamos nessa. No puedo imaginar, te suplico, ¿por qué será? Cavalos estão bem acostumados a andar em grupo. Eu acho que não precisa fazer nada, eles já vão sozinhos. Não posso imaginar, te suplico, por que será? Queria te olvidar e me pergunto, por que será? Por que será? Por que será? Agora vamos cruzar o rio Pipo. Esse nome foi em homenagem a um prisioneiro que morreu afogado aqui na região. Estamos entrando al bosque subantártico. Imaginar, y te suplico, ¿por qué será?
Isso aí, vamos lá. Es el comienzo, el límite con el Parque Nacional Tierra del Fuego. Oviedo ahí está queriendo comer. Tudo bem, vamos deixar ele comer um pouquinho enquanto a gente espera aqui. Nós estamos parando várias vezes, admirando o visual, já aqui no meio do Monte Suzana, e aqui de cima a gente já consegue ver todo o canal de Bibo, é muito bonito. Uau, deve ter um visual incrível. Una de las actividades que proponía la prisión de Ushuaia fue la construcción de una línea férrea muy pequeña hacia la zona del Monte Susana, y el trabajo era justamente cortar, talar el bosque para utilizar la madera como calefacción principalmente de la prisión. Entonces era un trabajo que lo hacían cada día un grupo de prisioneros que venían con el pequeño tren, inclusive en invierno y verano. Eso ocurrió ya hace más de 60 años. La prisión de Ushuaia se cerró en 1947. Aqui é bem o local onde os presos cortavam as árvores, né? Onde eles trabalhavam. Então a diferença quando eles cortavam no verão e no inverno é que no verão o corte do tronco está bem baixo e no inverno, pela neve, é mais alto. Estamos no meio do bosque. Na Floresta Sul Antártica. E agora já vamos para o canal de Bigo. Uhul! Adrenalina! Tivemos um dia maravilhoso de céu azul, que não é muito comum aqui na região. Para qualquer lugar que a gente aponta a câmera, o visual é maravilhoso. Agora estamos, bueno, parados en el Monte Susana, que está al oeste de la ciudad de Ushuaia. Y ya detrás nuestro empezamos a ver la bahía de Ushuaia, la península donde está el aeropuerto internacional y el canal Beagle, que se abre paso hacia el océano Atlántico, hacia el este, y detrás, a la derecha, la isla Navarino, que pertenece a la República de Chile, y es lo que nos separa, el canal Beagle de Argentina y de Chile en este extremo de la Tierra del Fuego. Chegamos no canal de Beagle e vamos passar um trecho pela água até o final da nossa cavalgada. Bem, obrigado, Oviedo. Foi um bom companheiro aí nessa cavalgada. Muito obrigado. Saímos da cavalgada e fomos conhecer a história dos prisioneiros. Eles foram a mão de obra que iniciou o crescimento da cidade Ushuaia. A cidade do Ushuaia se formou em torno do presídio, mas em 1947 o presídio foi desativado e hoje aqui existem 4 museus, entre eles o Museu Marítimo e também o Museu do Presídio. O presídio existiu entre 1896 a 1947 e durante esses 50 anos ele aprisionou basicamente presos políticos e perigosos criminosos. O museu abriga uma réplica do trem dos presos, que a partir do ano de 1903 foi o principal transporte da região. O trem percorria cerca de 25 quilômetros, transportando madeira e pedras, retiradas do Monte Susana pelos presidiários. No próximo bloco tem mais adrenalina aqui no Ushuaia. A gente já volta. Adrenalina! Uhul!
Vamos lá. Chegamos aqui nas Castoreiras, no Parque da Terra do Fogo. Os castores não estão aqui porque eles estão dormindo, né? Então a gente não consegue vê-los. Cadê os castores? Vamos ver, vamos a caminhar um pouco e vamos a ver se há algum castor. Sendo as 4:30 da tarde, poderia ser. De todos modos, as castoreiras estão congeladas, así que los castores andan menos. A nadie le gusta el agua congelada. Ellos duermen durante el día y tienen hábitos nocturnos. Salen por la noche a cortar ramas y a construir, a seguir construyendo su refugio. Os castores são considerados uma praga na Terra do Fogo, porque eles se procriam com muita rapidez e não existe predadores naturais. Eles constroem esses diques que modificam o curso do rio, porque o rio inunda as florestas e vai modificando a geografia da região. Quando vejam o que é uma castoreira, o primeiro que vão ver é muitos árboles de pé, secos, mortos, porque se ahogaron, ¿sí? Mucha cantidad de agua los ahogó. Entonces el impacto en el bosque no solo es árboles muertos de pie, sino todos los árboles circundantes que fueron cortados, y cortados por ellos, roídos, ¿sí? Que los utilizan para la construcción, también es el impacto, eso hace el impacto mayor. Fueron introducidos desde Canadá. En Canadá pertenecen a un ecosistema, por lo tanto, lo que ellos hacen, esto de cortar árboles e inundar áreas, forma parte del ciclo de vida. En este lugar, no, al no pertenecer y no haber predadores que controlen la población, es un impacto, ¿sí? Tenemos más de 500.000 castores, ¿sí? En toda la isla. Hace 50 años había solo 50. Así que si se quieren llevar un souvenir desde Ushuaia, lo mejor que pueden hacer es llevarse un castor con ustedes. Nós estamos no outono, então fica muito bonito porque todas as folhas estão no chão, realmente fica espetacular. Galera, esse é o Lago Roca. Hoje em dia tem o nome de Lago Asigami. Aqui viviam os Yamanas, os aborígenes naturais da Terra do Fogo. Dá para entender por que eles viviam aqui, né? Olha só o visual. Majormente sempre na escola se nos enseña sobre uma sola tribo, que são os Onas ou os Yengnan. En verdad, en Tierra del Fuego teníamos 4 tribus. Los Yamanas que habitaban en la costa del canal Beagle, sobre lo que es el este, la península Mitre, en Tierra del Fuego, estaban los Haus. Dentro de la isla, en el centro, en el corazón, estaban Onas. Y sobre lo que es el estrecho de Magallanes estaban los Alakalufes. Los documentos que quedan, fotografías y eso, se van a ver que los Yamanas eran mucho más hostiles con la gente. En cambio, los Onas no tanto. Cuando llegaron en lo que es el canal Beagle en 1840, en menos de 100 años se extinguió una población de casi 20.000 aborígenes que había en la costa del canal Beagle por causa de enfermedades, costumbres que no estaban los indios adaptados a esto. Estábamos aquí aguardando el pôr do sol. Daqui a pouco tem esse vermelho maravilhoso aqui. Justamente o sol está se pondo na divisa da Argentina com o Chile. Esse lugar é maravilhoso. Estamos aqui no Parque Nacional da Terra do Fogo e agora vamos fazer uma canoagem aqui do rio Lapataia até o canal de Beagle. Galera, esse é o Valentino e ele vai ser o nosso guia de canoagem aqui no Parque Nacional da Terra do Fogo. Vamos a ir a passear em 2 canoas. La canoa é segura, se trata de hacer un paseo por el Parque Nacional, llegando a lugares donde no se puede acceder en una caminata normal. Qualquer atividade com remo na água. Obrigatório o uso do colete. Ó, já vamos colocar os botes. Vamos colocar uma microcâmera aqui na frente do barco. Assim a gente consegue gravar as imagens, porque dentro da água é bem complicado. Vamos regular ela direitinho e colocar aqui um flutuador. Caso caia, ela fica boiando, a gente acha. Bem, pessoal, então vamos começar a canoagem aqui. O
Valentino disse que não tem quase risco nenhum de virar, porque não tem corredeiras. É um rio classe 1, né? Muito, muito calmo. Los niveles van ascendiendo según las dificultades y las diferentes texturas que tenga el río. Este es un río muy plano, por lo general está calmo y lo único que tiene es una salida al canal Beagle, a aguas saladas, aguas de mar. Así que es una bahía que está por lo general cerrada, por lo tanto no tiene tanta incidencia de viento, por lo tanto puede ser muy seguro. ¿Y las canoas van a virar? Por supuesto, todo el tiempo. Estamos preparados para todo. No, no, son muy seguras, son muy seguras, son muy estables. Siempre y cuando nos portemos bien, no vamos a caer al agua. Sí. Sí, siempre cuando estemos sentados y atendiendo lo que el guía dice, no va a haber problema. Mesmo así, a gente está bien preparado y espero no precisar caer nessa agua gelada aquí, ¿no? Deem uma olhada na coloração da água, é um verde esmeralda. No fundo a gente consegue ver todas as pedras, é muito bonito. Este parque está muy cerca de la ciudad, entonces eso tiene ventajas y desventajas. La gran ventaja es que toda la población de Ushuaia, los 65.000 habitantes de Ushuaia, pueden aprovechar este entorno natural para disfrutarlo con la familia. La contrariedad que tiene es que al estar tan cerca de un entorno urbano, el impacto es más fuerte en las áreas de uso. Si el Parque Nacional es enorme, son 68.000 hectáreas, de las cuales 4.000 hectáreas solamente están destinadas al uso público. ¿Qué las personas deben hacer para disminuir el impacto? Deben ser más conscientes del uso que le están dando al parque. Desde lo que uno deja cuando se va, hasta de uno observar cómo estaba el lugar cuando uno llega. Y así cada uno que está llegando va a ver que el parque sigue igual, ¿sí? Que cuando uno llegó me voy y el parque queda exactamente igual, o el espacio que utilicé. Aqui nós demos uma parada bem no arquipélago Cormoranes, porque é o limite entre o rio Lapataia e o canal de Beagle. Quando a maré está alta, a água fica bem salgada. Neste arquipélago há algumas colônias de cormoranes, neste caso é o cormorán imperial, que é o mais característico desta zona. O que é um cormorane? O cormorán é facilmente confundível com um pinguino. O que usualmente passa é que em qualquer navegação a gente grita pingüinos, pingüinos. Y no lo son, son pingüinos que vuelan, ¿sí? El pingüino básicamente no vuela. No es de la familia de los pingüinos, pero es muy fácil confundible. Tiene el pecho blanco, tiene el cuello negro, ¿sí? Entonces desde lejos, de cierta distancia, es fácilmente confundible con un pingüino. Ese visual aquí es espectacular. A gente consegue ver diferentes cerros, ¿no? Montañas aquí no parque. Bueno, este es un cachichullo, es una alga gigante marina que lo que demuestra es que ya estamos en agua salada. Vinimos de un río Lapataia, y entramos en el agua del canal Beagle, agua salada. Estos cachichullos forman bosques submarinos. Todo el fondo del canal Beagle, que llega a tener 130 metros de profundidad, está lleno de estos bosques de 40 metros de altura. Aqueles son patos selvagens, y aquí chamando de pato cristón. Olha que amor, tem uma família ali. Ó, está começando a entrar água no barco, ó. Deve ser um furinho pequeno que tem. Um furinho sempre, pequeno. Todo dia saímos com a canoa, eles tocam o chão, sempre estão roçando com o piso, então todas as semanas devemos arreglá-las. E esta lhe ha quedado um agujero. Ah, tá certo. Vão estar bem, estão com Valentim. Aquele é o Monte Bela Vista, ele é o limite do Parque Nacional Terra do Fogo, porque do outro lado já é o Chile, então ele é o último monte da Argentina. Olha só que bonito. Estamos muito próximos da fronteira da Argentina com o Chile. Atrás de mim é território argentino, mas aqui à minha direita, nas montanhas ao fundo, já é Chile. Por lo tanto, esta península que se vê acá é o último rincón da Argentina, a última montanha que nos queda. Bueno, es uno de los parques más jóvenes de Argentina, y lo que tiene es que, en realidad, como muchos parques de la Argentina, fueron creados como una estrategia geopolítica. Con Chile tenemos uno de los límites más largos del mundo, ¿sí? De extensión más largos del mundo. Definir ese límite no fue tan fácil, ¿sí? No había un río que cruzaba y decir, bueno, Argentina-Chile. No, había unas montañas muy, muy, muy grandes que desde la época colonial no se habían definido, ¿sí? Cuando los países éramos virreinatos de España,
todavía no estaban diferenciadas esas, no importaba en realidad, no eran territorios poblados, la Patagonia fue desolada mucho tiempo. Sí. Entonces, esas montañas que son muy grandes, son los picos, el pico más alto de América está en Argentina, por lo tanto quiere decir que no solo está el pico más alto, sino toda una precordillera que es enorme. Esa cordillera tiene glaciares, tiene ríos, tiene lagos, que no era fácil definir de quiénes eran. Con muchos tratados se fue definiendo del norte hasta el sur. Fueron poblaciones y parques nacionales que se crearon para asentar ese tratado. A partir de ahí, ambos países crearon ciudades y crearon parques nacionales, para asentar de esa manera, para que no se discutiera más. Si a partir de que ya había una población argentina, una población chilena viviendo, ese límite nos iba a correr. Tú ya teve diversas veces aquí. O que, que te leva cada vez a voltar e vir de novo? Meu, aqui, para quem gosta de imagem, né, seja vídeo, seja fotografia, é um lugar maravilhoso, porque em qualquer tempo e para qualquer lado que a gente olhe, sempre vai render imagem. Né? É a natureza, são os animais, é o frio, é a água, é um lugar fantástico. Para mim, aqui é um dos lugares mais belos que eu já visitei e gosto sempre de voltar. Né? Primeira vez que eu venho assim com frio, com neve, e a Terra do Fogo muda completamente o visual e é algo magnífico, né? É um presente pra gente que gosta de fotografia. Olha aqui, galera, ó, o Rio La Batalha congelou. Se a gente for dar uma olhada em toda a borda do rio, ó, tem gelo e mesmo tendo mistura com água salgada, ele congela, olha só. Uma parte do rio La Patay está congelado, essa noite tivemos temperaturas abaixo de zero, então temos uma fina camada de gelo. Vamos botar então agora a nossa microcâmera em cima do gelo para fazer uma tomada. Qualquer coisa ela está no case sub, então se ela for cair dentro d'água não tem problema, mas tá aqui, ó. Perfeito, ó. Temos que fazer muito mais força em função do gelo. Realmente ele exige que a gente reme mais, né? Porque tem que quebrar essa pequena camada de gelo que tem aqui. Olha só que sensação estranha. Sentir a nossa canoa quebrando o gelo. E como a canoa é de borracha, parece que ela vai ser cortada. Y ahora el cuidado que tenemos que tener es que la capa de hielo no está tan fina como antes, que era divertido, ahora está más gruesa y podría ser agresivo para las canoas y para el bienestar de la remada. Así que vamos a ir rompiendo hielo con más cuidado y avanzando lentamente. Faz un barulhão remar aquí encima do gelo, que a gente tem que quebrar o gelo y fazer mais força ainda. A temperatura da água deve estar muito gelada. E aí, Karina? Tudo bem? E aí, gostou do gelo? Tô brincando aqui, quebrar gelo. Já fiz várias coisas, inclusive deixar descansando o remo aqui, ó. Ele não vai cair, ninguém vai perder o remo. Quem vier remar num lago congelado, fica descansando. Se fosse daqui umas 3, 4 semanas, a gente ia trocar canoagem por patinação, eu acho. É isso. Chegamos no final de nossa remada aqui na Baía de La Patalla. Tava bem frio, tinha até gelo em cima da água, mas o visual é maravilhoso, né, Karina? Foi maravilhoso, uma super brincadeira. Me senti dentro de um navio quebra-gelo, daqueles que vão desbravando os povos. Mas a adrenalina tá no final. Até semana que vem. Tchau, não. Tchau. Adrenalina! Olá, galera! Olá, gente do Brasil! Tudo bem no Brasil? Deram um cavalo de criança pro Cris, nosso câmera, andar aí. Mas agora eu descobri por quê. Fica mais fácil para ele ficar montando e desmontando. Tem 500 mil castores. 500 mil. E
e a gente não conseguiu ver nenhum. O castor, gente, o castor pra vocês. Oh, foi embora. Olá, que tal? Bem, tranquilo. Botamos o nosso fotógrafo aí a remar hoje. Múltiplo uso, ó. É motor, é fotógrafo, contra-regra, vale tudo. É muito bonitinho. Vamos fazer canoa, vamos a... Vamos helicóptero. Em sério? Em sério. Verdade? Em sério. Ah, tá. Tô tentando fazer o encerramento do programa dentro da água, mas o meu cavalo, o Zodíaco, não gosta de água. Uhul! Adrenalina! Ushuaia! Muito bem! Nós vamos contratar vocês aqui.